Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byan guq nae ardanq bae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Miqyaer aqdui ghaq-anr uiqdui dawqluf-eu mae. Miqyaer deuq-aq-awr nae aqdui kawqghaq le. Ngar nyiq nyaer maqpar pyeuf, nyaer nyaer tawv maqghae. Ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Kanrkar bae bipyaeq-awr nae, gargar jeq bidzae. Miqyaer deuq-aq-awr nae aqdui kawqghaq le. Ngar nyiq nyaer maqpar pyeuf, nyaer nyaer tawv maqghae. Ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Kanrkar bae bipyaeq-awr nae, gargar jeq bidzae. Miqyaer deuq-aq-awr nae aqdui kawqghaq le. Ngar nyiq nyaer maqpar pyeuf, nyaer nyaer tawv maqghae. Ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr tae khof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, lavpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq nav tsaqtsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr tae khof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, lavpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq nav tsaqtsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr tae khof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, lavpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq nav tsaqtsaq-aer haeq gur ma. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shirbyov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer, Yeqsur lafkhoer, Yeqsur lafkhoer, Yeqsur lafkhoer. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Arlawr heugar jawr-eu deuq maqaer, irkanr paw hawluf-eu deuq maqaer, de iqnan-aq, zawr muiq-eu Miqyaer-euq arnan, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arnan, lanqdawq jawrnan arnan pyeuf mae arlawr. Hae iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae-euq Yorsaev aqyawf-euq mawrdo aqsurghaq le laer aqyawf-euq maernmr bawqbawq-anr bisiq nya-euq garkawv tafle-awr nae dzawgeuf kar-eu arlawr. บทเรียนจากโยเซฟแสดงตัวให้พี่น้องรู้ arlawr. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 45-anr nae dzawgeuf ma arlawr. Sanqbof heudmq, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 45-anr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawr. Iqnan dzawgeuf garkawv aqjeq-a laer, Yorsaev aqyawf aqsurghaq le laer bisiq-eu, โยเซฟแสดงตัวให้พี่น้องรู้ ว่าตัวเองเป็นโยเซฟเนาะ Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Teumirnae iqnan-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar khoermae, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr-awr nae, aqdui-euq duqcir tiqcir tiqtiv parbi ka naf-ir kar-eu, Miqyaer-aq daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer nga. Yorsaev-euq daefzir-anr nae hawngae tiqjawr, Miqyaer-aq, mqmir nanrma-anr bala-anr bae-awr nae mirtsaq-eu tsawrjeuq-anr dzoeqluf nga laer khawf siqlar-eu mae arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr mae laer sher. Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr mae. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 12 aer-eu, Ya've Miqyaer-or, ngar nawq-anr jaceuq ma. Ngaq-anr nawq-euq zanrtaq khoftaq maeqnaeq laf-awq. ข้าแต่พระยาเวห์ สาธุการแด่พระองค์ ขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ Arlawq, Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq aqjeq jeq aqjox jox-aer jav nga laer maeqnaeq laf-awq laer, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui dawqpaeq taq-awr nae aqdui daefzir gatsaq lavtsaq-eu dawqpaeq duqpur mae. Arlawq, Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 aer-eu, Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ De, nawr canluf-eu teu, nawq-euq aqkuir teu, Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu lof-aer cantsaq luf mir-a laq laer povtser haw-awr nae cantsaq lar-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof yaerdawq-aq, Miqyaer-euq baoq aryaq pyeuf-eu mae. Arlawq, mqbae mirbae khawfni, Miqyaer aqyawf-euq dawq nae bae-awr nae, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni, aqyawf-euq nuima tsaq-eu lof-aer daefnya ni-aq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae taef-aer daefnya-eu mae. Aerkhawf, iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq ghoeluf-eu baoq aryaq dawqpaeq duqpur pyeuf-eu yawqjeq yawqkhawf jav de. Puq haw mawr haw-eu jeq-anr dawqpaeq taq-eu, arlawq, tsawrmawq deuq nar, aqyawfmaf puq haw mawr haw le laer jamaeq lawr. Hae, aqyawfmaf puq haw mawr haw gar maqya haw teq-a de. Aqyawfmaf aqjeq jeq puq haw mawr haw le laer, aqyawfmaf puq haw mawr haw gar nae dzawgeuf-eu jeq-anr nae aqduimaf aqyawf nae aqmaf naeq-aer cawqcawq ngae, aqyawfmaf-anr dzawgeuf-eu jeq jav de. Aqkaq-euq daefjeq daefkawv dzeurlaf ngae-euq garkawv tsawrmawq deuq nar, aqyawfmaf siqnya dzaeq mae lawr. Teumirnae aqdui aqkaqzaq aqjox daeflef nga, aqdui nuikhanr shir par ghae jeq jir jeq jav la laer teujeq-anr jir ya dzaw mae. Aerlaw hawrkhawf ni, tiqghaq puq-eu tiqjeq pyeuf-eu mirnae, tiqghaq mawr-eu tiqjeq pyeuf-eu mirnae maqbyan jir-a. Nar nanqzaq deuq lawr nae, nanqzaq deuq-aq iqnan-aq, dzawr sawr-eu gar dawqpaeq taq nga. Arlawq, dzawr sawr-eu gar dawqpaeq taq-eu mirnae, aqjeq-aq, puq haw mawr haw-eu navmaqtser muiqdzaeq le laer noeq-eu tsawrhaq khawf jawr-a. Nuima taqhuiq de, dzawr sawr-eu teu yawmuiq mae. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-aer nar tiqjeq navnav puq haw mawr haw-eu gar maqgeu-a. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, puq haw mawr haw-eu khawf, dzawr sawr-eu jeq-anr khawfni-eu ya hageuf-a. Arlawq, tsawrkhof khawvlar-eu khawfni-eu iqnan dzawr sawr-eu aqjeq jeq nga laer nar, zanrtaq khoftaq, arlawq, hae, aqdui mirtsaq-eu zanrtaq khoftaq tiqgar tirgar maqdur ler-a. Aerlaw khawf, zanrtaq khoftaq teu taf-aer dzaeq-eu, gordzaeq-eu, byandzaeq-eu-aq, Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq mae. Aerlaw khawf, aqdui aqgeu gar jawr nar, khoergar-euq zanrtaq khoftaq-anr ya cantae nya de, khoer-euq uqmov ya jawr nya. Nar haeq heu mae, teu smr jeq yawmuiq-anr nae muiqdzaeq dzaeq-eu, teu deuq maqbyan gar byan dzaeq dzaeq-eu aqjeq la laer aernar, yaerbof yaerdawq-anr dawqpaeq yataq-eu, nawq-eu daefzir garkawv-anr narhaq-eu, arlawq, yawmuiq jeq, siqnya par ghae-eu jeq, smr jeq jav. Huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr siqnya-eu. Khoernar, sanqbof dzaw gar mr-eu teu khawf yawhuiq mae. Hawr nae arsaq saq-eu jeq-aq, cawq povmawr-eu arlawq, aqbur Zaqguq aqli zaqguq-anr danqdzaq-ir, zaqyo aqli zaqguq zaqmiq aqbur zaqguq-anr povmawr-eu teu, haeq teu huiqdzaeq dzaeq-eu Miqyaer-anr siqnya khoerhmq-anr ghaq bif-eu jeq, Miqyaer-euq dawq-anr tsaqler-eu jeq yabi pyeuf-a laer ghaq bif mawf nya arlawq. Dzeurlaf ngae pov ardanq bae-eu sanqbof deuvma 44, Yorsaev nae Beqyaqmiq-anr kalanr-euq garkawv-anr nae arlawq, โยเซฟกักตัวเบนยามิน arlawq. Teumirnae iqnan กักตัว teu lawr yawghawq ghawq-aer bijawr-eu nargawr javlar-euq mirnae, kalanr-eu teu-aq, Yorsaev nae bae nga lawr. Beqyaqmiq-anr aerma aqyawf ardov bawqbawq-eu COVID aerma maqmuiq-eu nuinoeq nuima maqbi nyawq ler-eu laer tiqkhaeq bi ghawq-eu laer, tser mr haw-eu gar nae aqduimaf dzawgeuf-eu jeq hawdov ma arlawq. Tser mr-eu jeq-anr tafler-awr nae, sanqpaq Daqbir Jaceuq deuvma 26 deuvzaq 2-anr aer-eu, Ya've Miqyaer-or, ngaq-anr tser mr haw-awr, ngaq-anr pyaev tser duq-awq. Ngaq-euq nuinoeq hawr-eu ngaq-euq nuima-anr povtser duq-awq. Teumirnae heu aqdui-euq guiqlanq sharduq dawq khawf bipyeuf, Miqyaer-or, ngaq-euq nuima-anr povtser-awq. Maqmuiq-eu jeq aqgeu jeq jav nga laer povmawr-awr nae, yurdzae naeqlaf, tseuvdzae naeqlaf, tsiqshawr naeqlaf-awq, lavmuiq naeqlaf-awq, lavpar naeqlaf-awq, lavzif naeqlaf-awq laer Miqyaer-anr tanqshar-eu tsaq mae arlawq. Yorsaev nae Beqyaqmiq-anr kalanr-euq gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq-a, tser mr-eu jeq keuvle ngae, yawcawv maqngeur-eu yawcav jeq, muir-eu jeq maqngeur-eu yawmuiq jeq bidov lar-awq. ให้การทดสอบในชีวิตนั้นเป็นสิ่งสำแดงเนื้อแท้ที่ดีของเรา Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq maqmuiq-eu tsawrhaq-anr Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-euq mof yawqghaq navluf-anr dawrcawq puq ma. Arlawr heugar jawr-eu deuq maqaer, irkanr paw hawluf-eu deuq maqaer, de iqnan-aq, zawr muiq-eu Miqyaer-euq arnan, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arnan, lanqdawq jawrnan arnan pyeuf mae arlawr. Hae iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae-euq, Yorsaev aqyawf-euq mawrdo aqsurghaq le laer aqyawf-euq maernmr bawqbawq-anr bisiq nya-euq garkawv tafler-awr nae dzawgeuf kar-eu arlawr. บทเรียนจากโยเซฟแสดงตัวให้พี่น้องรู้ arlawr. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 45-anr nae dzawgeuf ma arlawr. Sanqbof heudmq, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 45-anr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawr. Iqnan dzawgeuf garkawv aqjeq laer, Yorsaev aqyawf aqsurghaq le laer bisiq-eu, โยเซฟแสดงตัวให้พี่น้องรู้ว่าตัวเองเป็นโยเซฟนะ Hae, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Teumirnae iqnan-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar khoermae, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr-awr nae aqdui-euq duqcir tiqcir tiqtiv parbi ka naf-ir kar-eu, Miqyaer-aq daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer nga. Yorsaev-euq daefzir-anr nae hawngae tiqjawr, Miqyaer-aq, mqmir nanrma-anr bala-anr bae hawr nae mirtsaq-eu tsawrjeuq-anr dzoeqluf nga laer khawf siqlar-eu mae arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr mae laer aer sher. Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr mae arlawq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 12 aer-eu, Yaqve Miqyaer-or, ngar nawq-anr jaceuq ma. Ngaq-anr nawq-euq zanrtaq khoftaq maeqnaeq laf-awq. ข้าแต่พระยาเวห์ สาธุการแด่พระองค์ ขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ arlawq. Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq aqjeq jeq aqjox jox-aer jav nga laer maeqnaeq laf-awq laer, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui dawqpaeq taq-awr nae aqdui daefzir gatsaq lavtsaq-eu dawqpaeq duqpur mae arlawq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 aer-eu, Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ De, nawr canluf-eu teu, nawq-euq aqkuir teu, Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu lof-aer cantsaq luf mir-a laq laer povtser haw-awr nae cantsaq lar-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof yaerdawq-aq, Miqyaer-euq baoq aryaq pyeuf-eu mae. Arlawq, mqbae mirbae khawfni, Miqyaer aqyawf-euq dawq nae bae-awr nae, aqdui-euq daefzir muiqlar parlarni, aqyawf-euq nuima tsaq-eu lof-aer daefnya ni-aq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae taef-aer daefnya-eu mae. Aerkhawf, iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq ghoeluf-eu baoq aryaq dawqpaeq duqpur pyeuf-eu yawqjeq yawqkhawf jav de. Puq haw mawr haw-eu jeq-anr dawqpaeq taq-eu, arlawq, tsawrmawq deuq nar, aqyawfmaf puq haw mawr haw le laer jamaeq lawr. Hae aqyawfmaf puq haw mawr haw gar maqya haw teq-a de. Aqyawfmaf aqjeq jeq puq haw mawr haw le laer, aqyawfmaf puq haw mawr haw gar nae dzawgeuf-eu jeq-anr nae aqduimaf aqyawf nae aqmaf naeq-aer cawqcawq ngae, aqyawfmaf-anr dzawgeuf-eu jeq jav de. Aqkaq-euq daefjeq daefkawv dzeurlaf ngae-euq garkawv tsawrmawq deuq nar, aqyawfmaf siqnya dzaeq mae lawr. Teumirnae aqdui aqkaqzaq aqjox daeflef nga, aqdui nuikhanr shir par ghae jeq jeq jav la laer teujeq-anr jir ya dzaw mae. Aerlaw hawrkhawfni, tiqghaq puq-eu tiqjeq pyeuf-eu mirnae, tiqghaq mawr-eu tiqjeq pyeuf-eu mirnae maqbyan jir-a. Nar nanqzaq deuq lawr nae, nanqzaq deuq-aq iqnan-aq, dzawr sawr-eu gar dawqpaeq taq nga. Arlawq, dzawr sawr-eu gar dawqpaeq taq-eu mirnae, aqjeq-aq puq haw mawr haw-eu navmaqtser muiqdzaeq le laer noeq-eu tsawrhaq khawf jawr-a. Nuima taqhuiq de, dzawr sawr-eu teu yawmuiq mae. Aerkhawf tiqdzerdzaq-aer nar tiqjeq navnav puq haw mawr-eu gar maqgeu-a. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, puq haw mawr haw khawf dzawr sawr-eu jeq-anr khawfni-eu ya hageuf-a. Arlawq, tsawrkhof khawvlar-eu khawfni-eu iqnan dzawr sawr-eu aqjeq jeq nga laer nar, zanrtaq khoftaq, arlawq, hae, aqdui mirtsaq-euq zanrtaq khoftaq tiqgar tirgar maqdur ler-a. Aerlaw khawf zanrtaq khoftaq teu taf-aer dzaeq-eu, gordzaeq-eu, byandzaeq-eu-aq Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq mae. Aerlaw khawf aqdui aqgeu gar jawr nar, khoergar-euq zanrtaq khoftaq-anr ya cantae nya de, khoer-euq uqmov ya jawr nya. Nar haeq heu mae. Teu smr jeq yawmuiq-anr nae muiqdzaeq dzaeq-eu, teu deuq maqbyan gar byan dzaeq dzaeq-eu aqjeq la laer aernar, yaerbof yaerdawq-anr dawqpaeq yataq-eu, nawq-euq daefzir garkawv-anr narhaq-eu, arlawq, yawmuiq jeq, siqnya par ghae-eu jeq smr jeq jav. Huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq Miqyaer-anr siqnya-eu. Khoernar, sanqbof dzaw gar mr-eu teu khawf yawhuiq mae. Hawr nae arsaq saq-eu jeq-aq cawq povmawr-eu, arlawq, aqbur zaqguq aqli zaqguq-anr danqdzaq-ir, zaqyo aqli zaqguq zaqmiq aqbur zaqguq-anr povmawr-eu teu. Haeq teu huiqdzaeq dzaeq-eu Miqyaer-anr siqnya khoerhmq-anr ghaq bif-eu jeq, Miqyaer-anr dawq-anr tsaqler-eu jeq yabi pyeuf-a laer ghaq bif mawf nya, arlawq. Dzeurlaf ngae pov ardanq bae-eu sanqbof deuvma 44, Yorsaev nae Beqyaqmiq-anr kalanr-euq garkawv-anr nae, arlawq, โยเซฟกับตัวเบนยามิน arlawq. Teumirnae iqnan กับตัว teu lawr yawghawq ghawq-aer bijawr-eu nargawr javlar-euq mirnae, kalanr-eu teu-aq, Yorsaev nae bae nga lawr. Beqyaqmiq-anr aerma aqyawf ardov bawqbawq-eu โควิด aerma maqmuiq-eu nuinoeq nuima maqbi nyawq ler-eu laer tiqkhaeq bi ghawq-eu laer, tser mr haw-eu gar nae aqduimaf dzawgeuf-eu jeq hawdov ma arlawq. Tser mr-eu jeq-anr tafler-awr nae, sanqpaq Daqbir Jaceuq deuvma 26 deuvzaq 2-anr aer-eu, Ya've Miqyaer-or, ngaq-anr tser mr haw-awr, ngaq-anr pyaev tser duq-awq. Ngaq-euq nuinoeq hawr-eu ngaq-euq nuima-anr povtser duq-awq. Teumirnae heu aqdui-euq guiqlanq sharduq dawq khawf bipyeuf, Miqyaer-or, ngaq-euq nuima-anr povtser-awq. Maqmuiq-eu jeq aqgeu jeq jav nga laer povmawr nae, yurdzae naeqlaf, tseuvdzae naeqlaf, tsiqshawr naeqlaf-awq, lavmuiq naeqlaf-awq, lavpar naeqlaf-awq, lavzif naeqlaf-awq laer Miqyaer-anr tanqshar-eu tsaq mae arlawq. Yorsaev nae Beqyaqmiq-anr kalanr-euq gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq-a, tser mr-eu jeq keuvle ngae, yawcawv maqngeur-eu yawcav jeq, muir-eu jeq maqngeur-eu yawmuiq jeq bidov lar-awq. ให้การทดสอบในชีวิตนั้นเป็นสิ่งสำแดงเนื้อแท้ที่ดีของเรา Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, maqmuiq-eu tsawrhaq-anr lavcawv-eu laer maqngeur-eu, lavmuiq lavpar-eu laer tser mr-eu mae. พระเจ้าทดสอบเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ใช่ทำลาย Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, nuinanq nuiyu-euq lafkhoer laeq-ir-euq laeqbymr tawv-eu-aq, iqbax naf-eu gar nae buq-ir-eu garma mae. การยอมรับผิดด้วยความถ่อมเป็นทางรอดจากความรู้สึกผิด Arlawq, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, daefzir muiqlar parlar-euq nga laer yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu gar nae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงแล้วนั้นเห็นได้จากความรักที่มีต่อคนรอบข้าง Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, yawdoer janrgeuf-awr muiqnaeq laf-eu-aq, yawmuiq janrgeuf-awr doernaeq laf-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. คนที่ทำเป็นร้ายแล้วดีกับเรา ก็ดีกว่าคนที่ทำเป็นดีแล้วร้ายกับเรา Arlawq, teumirnae nawr aqgeu jeq-anr nae dzawgeuf dzaeqdzaeq le. Arlawq, Yorsaev nae Beqyaqmiq-anr kalanr-euq garkawv-anr nae, haeq heu jan-anr-aq, aqduimaf tiqkawv lof-aer Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer bisiq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf ma arlawq. บทเรียนห้าประการจากโยเซฟ แสดงตัวให้พี่น้องรู้ Arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 45-anr nae, haeq khoerjeq heu-eu garkawv arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 45 heu-aq, aqjeq-eu garkawv uqdzan anr la aernar, iqbax pyaeq-eu garkawv nga. Iqbax pyaeq-eu laer aernar, aqjox-eu gar aermawf la aernar, aqcawq nae ngaq-anr lavcoeq naeqlaf-eu, lavdeuq naeqlaf-eu gar, ngar lafpov pov khof le, janr khof le laer khoer maqpar janr ni, aqngeur-iq maqpar noeqdoer ma, nuima maqpar nar ma, nuima maqpar baw ma laer aer gar dur mae laer taq-aer dawq nar, aqjeq laer aer-a laer, การยกโทษให้อภัย arlawq. Paqlaq dawq nar forgive laer aer nga. For aernar maeqhu aermawf-aq, give laer nar bif-eu. Aqjeq laer aermawf nga aernar, aqdui-anr nuima lavnar naeqlaf-eu tsawrhaq khoerghaq ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awq laer maqaer lar-eu minav-aer yapyaeqnaeq-a laer aermawf nga arlawq. Deuq teumirnae nawr tiqghaq paq-anr nuima narluf le laq, nuima bawluf le laq, nuima cawvluf le laq, iqbax taq-eu paq ghae-eu jeq javlar laq? Nawq-euq cawq, nawq-euq aqyuif aqnyir, aqma aqda, tiqghaq nav nawq-anr nuima lavnar taq-euq jeq javlar laq? Hae iqnan Yorsaev nae dzawgeuf kar-eu, iqbax pyaeq nya-eu tsawrhaq guiqlanq aqjox-aer za-eu nga laer, iqbax maqpyaeq-eu tsawrhaq iqbax naf-a, iqbax kanluf-a, iqbax pi-awr nae canluf-a ngae ngar nar-aq nya. Nawr tiqghaq paq-anr nuima paer nya laer nawr dzarduq dawr nar, aqsurghaq shir-eu tsaq. Nawr dawr-eu ghaq yashir mae. Teumirnae nawr maqshir mawf nar, dzarduq taqdawr. Nawr yawqha-anr yawqha maqpi coeqlar deuqlar mawf nya laer nar, iqbax maqpyaeq-aer taqghae, iqbax pyaeq-awq. Heugar Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 14 15, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr guiqlanq shar maeqnaeq laf ghaq-eu taf nar, guiqlanq shar saqsaq ghaq-eu naeq-aer haeq heulof-aer Yeqsur aer-eu mae arlawq. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 14-anr nae 15-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Aqcawq nae nawmaf-anr mrbanq lavbanq laf-eu deuq-anr nawmaf pyaeqnaeq nar, mq-euq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq lavbanq-eu deuq-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Aerkhawf, nawmaf aqcawq nae mrbanq lavbanq laf-eu deuq-anr maqpyaeqnaeq nar, mq-euq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq lavbanq-eu deuq-anr maqpyaeqnaeq-a. Teumirnae, aqdui aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq nar, Aqda Miqyaer khawf aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq mae laer aertaq. Nawq-euq iqbax bipyaeq mawf mir-a laq? Ngaq iqbax bipyaeq mawf mir-a. Tov-aer nar, ngar ngaq-anr lavtanq lavnar, ngaq-anr yaeqbawq-aer janrnaeq laf-eu tsawrhaq-anr iqbax yapyaeq nga. Nawr khawf Miqyaer nae iqbax bipyaeq mawf nar, aqcawq-anr iqbax pyaeq nya-awq de. Iqbax pyaeq nya-awq. Iqbax pyaeq ma laer aer sher. Iqbax pyaeq ma. Aqmeq. Hae, dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-anr urler ma. Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer bisiq-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq, gaq-awr iqbax pyaeq-eu tsawrhaq myaq-eu iqbax-anr daeqkaq-awr, aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu mae. เมื่อรักและยกโทษให้ผู้อื่น ก็สามารถปกปิดบาปและคืนดีกันได้ Heugar iqbax daeqkaq-eu laer aer-eu teu-aq, yawqha-euq iqbax daeqkaq gar aer maqngeur de. Aqcawq-euq iqbax-anr laer doe doe gha gha-aer maqja-ir gar, aqcawq-euq yawdoer maqja dov-ir gar, aqcawq-euq maqmuiq-eu jeq maqja khawq-ir gar aermawf le de. Teumirnae, haegar aqdui aqdir gaq-awr aqdir iqbax pyaeq-eu tsawrhaq aqjox ghae nga aernar, khoerlof gaq-eu khoerlof iqbax pyaeq-eu baqdanae myaq-eu iqbax-anr daeqkaq-awr aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu mae laer heugar nae dzawgeuf ma arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 8 aer-eu, dawqtawvluf-eu khoertav huiqdzaeq-eu jeq-aq, aqdir gaq-eu jeq nae tiqghaq tirghaq gaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, gaq-eu jeq-aq, zawr myaq-eu iqbax-anr daeqkaq-eu mae. Gaq-eu jeq-aq, zawr myaq-eu iqbax-anr daeqkaq-eu mae aer sher. Uqshoe aer-eu lof-aer yawqha-euq iqbax-anr daeqkaq gar aer maqngeur de. Aqcawq-euq iqbax-anr daeqkaq gar aer le. Aqcawq-euq iqbax pyaeqnaeq gar, aqcawq-euq iqbax maqpar noeqtaq ni, aqcawq-anr maqpar ja bu ja doer ni, aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq gar, aqcawq-anr gaq-eu nae iqbax pyaeqnaeq gar aer-eu le arlawq. Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 25 aer-eu, nawmaf yawf-awr guiqlanq sharluf ngae, tiqghaq nav-anr iqbax taqluf-eu gar nawmaf noeqdov lar nar, aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Nawmaf iqbax pyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq mrlaeq-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Teumirnae, guiqlanq shar-eu laer ghae ngae, Miqyaer gar mr-eu laer ghae ngae, Miqyaer-anr jaceuq-eu laer ghae ngae, yaerbof gui-eu laer ghae ngae, tiqghaq paq-anr noeqdoer-eu, tiqghaq paq-anr noeqcawv-eu, tiqghaq paq-anr nuima baw-eu, tiqghaq paq-anr iqbax taqpar ghae jeq jav nar, iqbax pyaeq-a. Miqyaer-or, nawq-euq baq-anr ghoe-awr nae iqbax pyaeqnaeq ma. Ngar maqpar noeqdoer ma, maqpar noeqcawv ma, maqpar noeqdoer naeq ma. Iqbax maqpar taq ma. Gaq-eu oeq jeq jav. Ardanq bae-eu jeq-aq, shiqshaq taf-eu gaq-eu jeq, storges, yawqha paeqzaq lawr. Shiqshaq taf-eu gaq-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, cawqcawq taf-eu gaq-eu jeq arlawq. Cawq nuinoeq tiqgar dur-eu mirnae, philios. Gaq-eu smr jeq tiqjeq-aq, aqbur hawr aqli miqsawr yozaq gaq-eu jeq arlawq, eros. Gaq-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer gaq-eu jeq, agape. Hae, ngar aernaeq nya, gaq-eu khoer smr jeq yawmuiq mae. Aerkhawf byan mae laq aernar, maqbyan-eu jeq urlar. Khoer smr jeq, ardanq bae khoer smr jeq byanlar ni-aq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae bi ya bi uvlanr-a. Hae, yawjeq majeq, shiqshaq taf-eu gaq-eu. Yorsaev ardov bawqbawq, Yorsaev-anr gaq mae laq? Dzeurlaf ngae heu ngae-aq, Yorsaev irkanr nae dovle 22 khof khawvlar nga. Aqyawf 17 khof khawv ngae, aqyawf ardov bawqbawq nae diqsaef laer ghae, maqdiqsaef, taq diqsaef. Oeqgar aqyawf yawf bishir-awq laer, lanqduq-anr nyaef-anr yaf. Awr, jeqgaq gaq-eu tsawrhaq oe nga laer Yurdav nae aernaeq-awr nae, or, tov bishir cawv ngae teu-aq, anqdzaq ghae ma laer nae bi anqdzaq ghae lef-eu. Shiqshaq, tiqdzerdzaq-anr aernar, shiqshaq taf-eu tafdzaeq-eu ghaq, paedzaeq-eu ghaq laer par baw-eu jeq nga arlawq. Aqjeq mirnae aernar, ardov heu 10 ghaq tiqma bawzaq maqngeur-a, tiqda bawzaq nga laer-a, tiqma bawzaq maqngeur-a. Hae, teumirnae, hae, shiqshaq taf-eu laer aer law hawrkhawf maqbyan nga. Aerkhawf Miqyaer gaq-eu jeq za-awr nae taef-aer aqyawf ha paeqzaq gaq-eu jeq byanlar-a de. Nawr cawqcawq taf-eu teu khawfni yawmuiq mae. Aerkhawf maqyan nar, nawq-eu cawq maqngeur deuq-anr maqgaq ni pyeuf ya. Hae, aqbur aqli garkawv teu khawf, yawqha-anr yawqha dawqpae taq-awr nae, yawqha nuidur nuilov-anr taef-aer gaq nar, maqzif-a. Miqyaer gaq-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae gaq-eu maqngeur nar, nuidur nuilov teu-aq, javlar-eu, dovlar-eu, lovlar-eu baw khawf, maqlovlar-eu, maqdurlar-eu baw nae byov-ir nya. Arlawq, teumirnae yawqha-anr dawqpae taq nar maqzif-a. Aerkhawf, Miqyaer gaq-eu jeq-anr dawqpae taq nar, zawqjir gaq-eu jeq khawf, cawqtaf-eu gaq-eu jeq khawf, aqbur aqli miqsawr yawzaq gaq-eu jeq khawf byan dzaeqlar-eu mae. Arlawq, teumirnae hae, dawqdaq deuvma 10 deuvzaq 12 lafkhoer aer-eu, byae-eu jeq-aq, iqdaeq iqcae bidov lar-eu mae. Aerkhawf, gaq-eu jeq-aq, yawbanq yawlaeq dawqtawvluf-anr daeqkaq-eu mae. Irdov haw-ir ma. Aqjox-aer Yorsaev aqyawf-euq maernmr bawqbawq-eu yawbanq yawlaeq daeqkaq-eu nga laer, Miqyaer nae iqbax bipyaeq mawf nar, nawq-anr mrbanq lavbanq-eu, lavtanq lavnar naeqlaf-eu, nuima lavnar naeqlaf-eu, mawrdo lavnar naeqlaf-eu, jaqmyawf myawf naeqlaf-eu, maershuir shuir naeqlaf-eu, yaeqbawq-aer aernaeq laf-eu, jabuq jadoer naeqlaf-eu, iqbax-anr khoer-anr pyaeqnaeq-awq. Arlawq, teumirnae heu-aq aqdui guiqlanq shardawq hawr-eu aqdui mrjeq mrkawv bipyeuf lawq. Aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq naeqlaf-eu iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, Aqda Miqyaer-or, ngaq-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq laf-awq laer. Ok, teumirnae Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer bisiq-eu garkawv nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, gaq-awr iqbax pyaeq-eu tsawrhaq myaq-eu iqbax-anr daeqkaq-awr aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu mae. เมื่อรักและยกโทษให้ผู้อื่น ก็สามารถปกปิดบาปและคืนดีกันได้ Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 45 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma arlawq. Khoerngae, Yorsaev yawqhar yawqha maqdzanq taeq coerni pyeuflar-awr, aqyawf-euq dawqpae yawfluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi aer-eu, Yawqghaq navluf ngar jawr-eu garnae irdov jir-awq. Khoermirnae, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-anr aqyawf aqsur ghaq le laer bisiq ngae, aqyawf naeq-aer aqcawq tiq ghaq-iq maqyawf luf-a. Arlawq, heu aqmyan nga aernar, noeqtaq nya ma laq? Yorsaev aqyawf-euq maernmr bawqbawq caer nyiq dov tiq dov zeur le-euq gar, pyur khawf bif khofnaeq-awr caer khawf bi tawq-awr nae nar, aqyawf-euq khmqmaq Beqyaqmiq-eu caer pae zeur dawv-anr nae meuq-anr nae uqdov-ir dzeur ngae-aq, bi taeq miq-ir-awr nae ardov bawqbawq aer mae. Ngamaf maqkhoeq-a, ngamaf yawtsaq yawdawr tsawrhaq ma, tov lawr maqmr laer ardov ghaq-anr nae aqnyir ghaq-anr keuv pov pov-ir ngae, 10 ghaq-anr keuvni tiq ghaq-iq maqanr-a. Aerkhawf 11 ghaq tiq ghaq Beqyaqmiq aqnyir nyir saq ghaq-anr haw-ir ngae, haeqsher Beqyaqmiq-euq caer pae zeur-anr gar ya hawmawr-eu mirnae, nar, yawqjawr yawq lawnmr-aq, Yorsaev yawzaq-anr ngae lawnmr-aq, aqyawf ardov bawqbawq ghofler jir-euq ngeur dur. Aerkhawf ardov bawqbawq maqghofler ni, meuq lafkhoer can taeq khof lef-anr nae, Yorsaev aernaeq-euq mae. Aqnyir ghaq kaqlanr taq le. Nyir ghaq kaqlanr taq-awr nae nawmaf deuq-aq ghofler nya taef-a. Aerkhawf, Yurdav muiqghanr lar-awr nae aer-eu, Hae, ngamaf banq-ir nga, ngamaf laeq-ir nga laer laeqbymr tawv-awr nae, arlawq, haeq khoergar lafkhoer khoerlof ja ja jawrgar, Yorsaev maqdzanq taeq coer lar-awr nae, aqcawq tsawrhaq deuq-anr bidov-ir nga, Irjirtuv tsawrhaq deuq-anr bidov-ir nga, dawq yurdov-eu lawr. Heu ngae keuvni, khoerjeq Yorsaev lawr, Irjirtuv tsawrhaq geufluf-awr, Irjirtuv-euq dawq ngaeq-awr nae, Heqbyaer dawq-anr nae yurdov-eu tsawrhaq ghoe-awr nae, aqyawf-euq maernmr bawqbawq-anr bi aernaeq luf-a siq. Arlawq, teumirnae aqyawf maqdzanq taeq coer lar-awr nae-euq bidov ya. Arlawq, aqjeq mirnae bidov-ir jeq-aq, aqyawf ngoer-eu gar maqbi mawr-eu laer laq? Maeqhu paw gui ghae ma de, 2 deuvzaq 2. Khoerngae, aqyawf tersar yawkhav-aer ngoer-eu mirnae, Irjirtuv tsawrhaq deuq gaq-awr, Paqlawr-euq nymr-anr keuvni gaq keuvler-euq mae. Heulof ngoer mawf-eu mirnae bidov-ir paq nga-iq. Aerma, aqyawf, aerma, heulof-aer aqyawf-euq aqrawq-anr maqdzanq taeq coer mirnae ngeur mae laq? Maeqhu paw haw ma arlawq, deuvzaq 3. Khoernar, Yorsaev aqyawfmaf-euq, aqyawf-euq maernmr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar Yorsaev ma. Ngar daefluf-a, ngar Yorsaev ma. Ngaq da daefluf-a siq laq? Khoerngae, aqyawf-euq maernmr deuq aqyawf-euq maeqshi tsovler taq-awr tsawqguv-ir-euq mirnae, tiq ghaq-iq dawq maqngaeq khof nya. Arlawq, khoerngae, aqcawq taedov jir nar, nymrpov-aq Irjirtuv dawq-anr nae maqngeur nga de, Heqbyaer dawq-anr nae aer nga. Arnar yawsaf, ngar Yorsaev ma. Ngaqda jawrsar dov-a siq la. Nar, heugar jawr-eu aqyawf maernmr deuqdeuq, aqyawfmaf-euq maeqbof khoerba mirtsa gaka ghae jir taq-awr nae, zanqler taq-awr nae, khavler taq-awr nae, aqjawr mae tiqjeq dawq maqngaeq dov coeq ni arlawq. Nar, tiqjeq maqkhaeq khof nya. Deuvzaq oeq, khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-anr ngaq-euq dawqpae jif lar-awq laer aernaeq ngae, aqyawfmaf jif pae ler-euq mae. Khoernar, Yorsaev heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngar, nawmaf nae Irjirtuv mirtsaq-anr, Irjirtuv mirkhanq-anr anqdzaq byov-eu nawmaf-euq aqnyir Yorsaev ma. Ngar Yorsaev ma laer ardanqbae ngae aer ngae-aq, aqyawfmaf laer myavnuiv taqdm mani ghawrnyae lar-awr nae gar aer ma, zanqler taq nae khavler taq nae janr. Nar, Yorsaev aqjeq laer-a, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, ngaq-euq dawqpae jif lar, ngaq-euq dawqpae jif lar. Teungae-aq, aqyawfmaf khavler taq nae janr mirnae noeq maqdov paq-a lawq. Aqjeq janrlar laer ghae maqsiq heu-aq, aqyawf-anr yawdoer janrnaeq-eu mirnae, aqduimaf saef dzae jir-a paq. Kuv dawq jir-eu ghae jeq yashir nga nymr pov-aq, aqyawf janrnaeq lof-aer aqyawf aqduimaf janrlar laer ghae nga. Yorsaev yadaq-eu khoer-aq, aqyawf-euq ardov bawq-eu baqdanae yashaq yadaq-eu mae. Dawq heudawq Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr kurluf-a de. Lar-awq, ngaq-euq dawqpae lar-awq. Nawr iqbax arnavni naf-eu khawf, aqjox-aer doer khawf-a ngir, aqjox-aer jawf khawf-a ngir, ngar kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur ma laer aqdui-anr kurluf mae. Aqmeq. Yorsaev, ngar Yorsaev ma laer aer taef maqgha. Yorsaev yawqghaq yawqjawr maqsiq laer noeqmawf-eu jeq nga laer aer nae, nawq-anr aqnyir lawr, nawmaf-euq aqnyir lawr, nawmaf-euq aqnyir Yorsaev ma. Urlar-awq, dawqpae urlar-awq. Yorsaev aqyawf-anr yawdoer janrnaeq laf gar, yawdoer maqjanr khof nya. Aqjeq mirnae aqcawq-anr bidov-ir jir nga aernar, haeq heu ngae nga. Yorsaev aqjeq laer aer-a laer, nawmaf tiqjeq maqlaeq-a, nawmaf tiqjeq maqjanr ca laer maqaer-a de. Aqjeq laer aernaeq-a, ngar nawmaf nae Irjirtuv mirkhanq-anr anqdzaq byov-eu, anqdzaq naeqlaf-eu mae. Aerkhawf, ngar nawmaf aqnyir ma. Nawr-aq ngaq-euq ardov ma. Yawqghaq yawqlanq nmr-aq, nawr ngaq-anr anqdzaq-a. Nawmaf-anr ardov maqsawr, ngar nawq aqnyir maqgeuf, deuv tsaev dzae ma. Kuv dawv le haeq, uqduq tov tsaev-ir-awq laer aer-a. Heulof maqjanr. Aqjeq ghae-eu aqcawq-anr bidov-ir-awr nae, aqyawf ha maernmr taef-aer Heqbyaer dawq ja nga aernar, ardov bawqbawq-or, nawmaf mr-eu khoer-aq, zawr deuq lar mir-a, zawr coeq lar mir-a, nawmaf nae bi anqdzaq-eu ngaq nuima narlar gar nae-a. Aerlawr khawf tiqjeq maqngeur-a de. Nawmaf ngaq ardov mae. Ngar nawmaf-euq aqnyir maqsiq laer aernaeq jeq. Heu aqjeq mawrlar la aernar, dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, gaq-awr iqbax pyaeq-eu tsawrhaq, myaq-eu iqbax-anr daeqkaq-awr, aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu mae. เมื่อรักและยกโทษให้ผู้อื่น ก็สามารถปกปิดบาปและคืนดีกันได้ Yorsaev aqyawf-euq ardov bawqbawq-anr iqbax pyaeq-eu nga laer siqlar mae. Arlawq, nar, aqjox-aer guiqlanq pyeuf-eu nga aernar, aqyawf Yorsaev aqjeq-aq, Irjirtuv tsawrhaq-anr haeqsher, ngaq ardov bawqbawq arnavni doer nga. Ngaq-anr nyaef naeqlaf maqnga laq, ngaq-euq paerkhanq paerma khoer gheu pyaeq-awr nae ngaq-anr diqsaef laer ghae maqnga, maqdiqsaef ni duqkhanq dawv-awr nae ngaq-anr anqdzaq lef-eu maqnga laq, teu doer arnavni doer nga, hawsher ngaq ardov deuq laer aer maeq laf. Ma, bidov-ir-awr nae aqyawf ir ngoer ngoer, ngar Yorsaev ma. Nawmaf-euq aqnyir Yorsaev ma. Ardov bawqbawq ngaq-euq dawqpae jiflar-awq laer, ardanqbae-eu deuvma 45 deuvzaq 3 hawr 4 aer-eu, ngar Yorsaev ma. Ngaqda daefluf-a siq laq, daefluf-a siq laq, jawrsar duvluf-a siq laq. Ngaq-euq dawqpae jiflar-awq. Ngar nawmaf nae Irjirtuv mirkhanq-anr anqdzaq byov-eu nawmaf-euq aqnyir Yorsaev ma. Yorsaev yawqghaq yawq maqngeur. Nawq-euq aqnyir Yorsaev ma. Nawmaf ngaq-euq ardov mae. Dawqdaq deuvma 19 deuvzaq 11 aer-eu, noeqdanr doe-eu tsawrhaq nuima paerlar-eu maqkawr-aer, aqcawq-euq yawbanq yawlaeq hawdzeur-eu-aq, aqyawf-euq khanqsaer mae. Yorsaev khanqsaer arnav jav-eu nga. Aqyawf-euq ardov bawqbawq-eu yawbanq yawlaeq yawdoer khoer hawdzeur naeq nya-eu. Sanqpaq Yeqsur khanqsaer arnavni huiq-eu nga. Aqdui-euq iqbax teunav nav myaq gar hawdzeur naeqlaf-eu, pyaeqnaeq laf-eu. Nawr aqcawq-euq yawbanq yawlaeq-anr arnavni hawdzeur nya le. Khoer-aq, nawq-euq khanqsaer mae de. Nawr aqcawq-euq yawbanq yawlaeq-anr maqhawdzeur nya-eu nar, dawrnaq ya aer nar, nawq-euq daq gaq-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hageuf-awr nae, aqcawq-euq yawbanq yawlaeq-anr hawdzeur nya-awq. Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-anr gaq-awr aqdir gaq-awr iqbax pyaeq-eu ni pyaeq-eu nga laer mawrlarni arlawq, nuima bi sarlarni yajanr-euq smr jeq aqjeq nga. Dawqpae bi jiv lar-awr byarcuf-euq mae. Beqyaqmiq-anr byarcuf-eu, nawmaf-euq aqnyir Yorsaev ma laer aernaeq-eu. Khoernar, Miqyaer nae bipyeuf lar-euq nga laer aqyawf aernaeq-eu mae de. Irnov heugar hawghae ma. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 14 aer-eu, dawqtawvluf-eu khoertav yawqjeq navluf byanlarni ganrdzanq-eu gaq-eu jeq dmq daq ghae-awq. Gaq-eu jeq teu-aq, yawpyav yawshav ghae-eu maqzif-eu jeq ganrdzanq-anr nae bizif lar-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae, nawr, nawq-eu paeqzaq, nawq nae cawqcawq-eu miqsawr yozaq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae bi ganrdzanq de. Aqkaqper Miqyaer gaq-eu jeq nae ganrdzanq-anr nae bi lavzif-awq. Aqdir gaq-eu jeq nae gaq-awr iqbax pyaeq-awr nae, Yorsaev aqyawf ardov bawq nae tsaqler dzoerler nya-euq mae. Nawr khawf aqdir gaq-awr iqbax pyaeq nar, tsaqler dzoerler nya taef-a. Nawq-anr nuima lavnar naeqlaf-euq nawr, nuima ghawqshaq ghae luf-eu aqgeu ghaq maqkaq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 31 tiqkawv lof, 31 nae 32 keuvni tiqkawv lof gui ma. Nawmaf nuima khaqjawf ni ghae-eu jeq, nuima dav-eu jeq, nuima paer-eu jeq, pyaerdzaq-eu jeq, dawqdoer ngaeq-eu jeq hawr-eu, aqcawq-anr coeqler civler ni janrmawf-eu yawqjeq navluf, nawmaf-euq lafkhoer nae byaerdzae jir-awq. Kali-euq lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Nuima nanqyuni ghae-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq. Dawqdaq deuvma 17 deuvzaq 9 aer-eu, yawbanq yawlaeq-anr daeqkaq-eu tsawrhaq gaq-eu jeq pov-eu mae. Yorsaev aqyawf-euq ardov bawqbawq-eu yawbanq yawlaeq khoer, Irjirtuv tsawrhaq-anr maqbi siqnya ni, aqyawfmaf-anr taedov-awr larghov piqtaeq-awr khoer-aq, aqyawf ardov bawqbawq-eu yawbanq yawlaeq daeqkaq-eu khoer-aq aqjeq nga. Aqyawf aqdir gaq-eu jeq pov-awr nae iqbax pyaeqnaeq nya-eu mirnae, aqyawf haq maernmr tsaqler dzoerler nya-euq mae. Aqmeq. Teumirnae haegar Yorsaev aqyawf aqsurghaq le laer bisiq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer, gaq-awr iqbax pyaeq-eu tsawrhaq myaq-eu iqbax-anr daeqkaq-awr aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu mae. เมื่อรักและยกโทษให้ผู้อื่น ก็สามารถปกปิดและปกปิดบาปและคืนดีกันได้ de, ปกปิดความบาปของผู้อื่น ไม่ใช่ของตัวเอง Aermawf-aq iqbax khoer pyaeq ghaq nar lawr, iqbax khoer tser mr-awr nae lavdov ghaq-eu taf nar, maqtser mr-eu maqsiq lar khoerkeuvni-aq, tsaqtsaq ni ya tser mr mae. De, tser mr-eu khoer dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Yorsaev aqyawf aqsurghaq le laer bisiq-eu gar tafler-awr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdir iqbax pyaeq-eu tsawrhaq kharngeur-eu jeq-anr Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya-eu mae. คนที่ยกโทษผู้อื่นแล้วสามารถมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองของพระเจ้า De, iqbax maqpyaeq-eu tsawrhaq aqjuq-eu hawkhaeq-anr nae hawluf-aq, iqbax pyaeq-eu tsawrhaq arlu-euq hawkhaeq-anr nae hawluf. Aqjuq-aq, haeq gar dawqpae tsuif tsuif jav-eu jeq taef-aer maqhaw mawr nya. Aqluq-aq, zawqgor lef-awr nae haw mirnae, arbar barma haw mawr nya. Iqbax maqpyaeq-eu tsawrhaq, yawqha nuima nar nya laer taef-aer, aqcawq yawdoer-a laer taef-aer maqngeur nar, yawqjeq yawqmaf maqhaw mawr nya. Aerkhawf, Miqyaer nae iqbax pyaeq-eu tsawrhaq Miqyaer hawkhaeq-anr nae, Miqyaer aqjox haw nga, Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeq naeqlaf-eu lof-aer, aqdui aqcawq-anr iqbax yapyaeq mae laer hawmawr hawdov nya-eu mae. Aqmov deuvma 3 deuvzaq 7 aer-eu, yawduq bawni Sanqpaq Ya'we Miqyaer-aq, aqyawf-euq kuirlaf pyeuf-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr maqpan naeq-aer tiqjeq maqmr-a. Yawluiv luiv ya aer nar, Miqyaer aqjeq mr-eu le laer ghae nar, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr, aqyawf-euq kuirlaf-anr bisiq nya-awr panmaeq naeq-awr nae mr-eu mae laer aermawf-eu mae. Miqyaer, arlawq, Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq naeq-eu mae, panmaeq naeq-eu mae. Irtsav-anr panmaeq naeq-eu mae. Yaqkov-anr panmaeq naeq-eu mae. Yorsaev-anr khawf panmaeq naeq-eu mirnae, mawrle-eu jeq za-awr nae aqyawf daefpoeq-eu mae, arlawq. Teumirnae, Miqyaer nawq-eu daefzir-anr aqjeq laer panmaeq naeqlaf? Nawq-eu daefzir-anr tafler-awr nae, Miqyaer nawr aqyawf naeq-aer cawqcawq nar, nawr aqyawf-euq kuirlaf geuf nar, aqyawf nawq-anr panmaeq naeq mawf mae de. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 8 aer-eu, nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. Hae, ngar narhaq mawfnya. Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr iqbax aqmyan pyaeq-eu jeq-aq, 10 ghaq-awr nae laq? 10 ghaq-awr nae laq? Maqgeur dur ngar noeq-aq mawr ngae laq? Ngar noeq-aq khoer-eu maeqhu paq. Aqmyan nae jeq-a laer ya aer nar, ardanqbae sanqbof-anr hawle sher. Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-eu mae laer aer-eu khoer-aq, Yorsaev Miqyaer naeq-aer jawr, Miqyaer naeq-aer mawr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu khoer mawrlar-eu mae. Ngar jan-eu tiqjeq-aq, Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq janrlaf-eu naeq-aer iqbax pyaeq, janrlaf-eu naeq-aer iqbax pyaeq-eu mirnae, Miqyaer aqyawf jan taq-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-aq gharduq-aq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya mae laer, Miqyaer-anr hawmawr, Miqyaer-anr hawtsov taq-awr, aqyawf-anr coeqlar-eu jeq-anr, aqyawf-anr deuqlar-eu jeq-anr maqngeur, Miqyaer-anr hawtsov taq-awr nae daef-eu mirnae, Miqyaer-anr hawkhaeq nae haw-eu mirnae, aqyawf yashaq yadaq ngae nae aqyawf iqbax pyaeq-eu tsawrhaq pyeuf taef-a laer ngaq-anr jan nya. Aqjeq mirnae aernar, hae, aqyawf irkanr jawr ngae nae Miqyaer aqyawf-anr panmaeq naeq-eu beu. Miqyaer-anr hawmawr-eu aer-eu-aq, Miqyaer-anr taf-eu jeq, Miqyaer nae panmaeq-eu jeq-anr hawmawr-eu garkawv aermawf-eu mae, arlawq. Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 aqdui siqnya ma tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Yorsaev-anr Miqyaer gaq-eu mirnae, Yorsaev khawf Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, arlawq, Miqyaer Yorsaev-anr kur-awr nae zmq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yorsaev-aq iqbax pyaeq nya-eu mirnae, arlawq, Miqyaer hawkhaeq-anr nae haw, Miqyaer-euq nuima-anr lar-eu, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu lof-aer daef-eu. Teumirnae Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer bisiq-eu garkawv nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, aqdir iqbax pyaeq-eu tsawrhaq kharngeur-eu jeq-anr Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya-eu mae. คนที่ยกโทษผู้อื่นแล้ว สามารถมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองของพระเจ้า Ardanqbae deuvma 45 deuvzaq 5-anr nae, nawmaf ngaq-anr heugar anqdzaq ghae lef-eu mirnae nuima taqcawv. Yawqha yawqha khawf nuima taqpaer. Aqjeq mirnae aernar, daefzir bibuq-ir-eu gharduq nawmaf-euq maeqhu ngaq-anr heugar bi oe-euq ghaq-aq Miqyaer mae. Mirtsaq-euq khoertav maef-awr shuf-eu jeq keuvle-eu tsuif nuikhof nyiq khof taef-a siq. Heu taf nar, daeyar maqya tsaeqdzaq-aer, caer maqya yaeqdzaq ni, maef-awr shuf-eu arkhof ngaq khof jav siq. Khoermirnae, Miqyaer ngaq-anr nawmaf-euq maeqhu khaerghae lef-eu heu-aq, mirtsaq-eu khoertav nawmaf-euq gharduq tsawrhaq uicuiv bidzeur lar-awr, nawmaf-euq daefzir huiqdui dui-eu kakhof-eu jeq nae bibuq-ir-eu gharduq mae. Teumirnae, Ngaq-anr heugar bi oe-euq ghaq nawmaf maqngeur-a. Miqyaer mae. Miqyaer nae ngaq-anr paqlawr-eu Aqda bigeuf naeqlaf-awr, aqyawf-euq nymr dawqtawvluf-eu sanqpaq bigeuf naeqlaf-euq uqtaf, Irjirtuv mirkhanq dawqtawvluf-anr dzoeq-eu ghaq bigeuf naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Yorsaev haeq hawsher, aqyawf nuimuiq muiq nya gar nae-aq, nuijer jer nya gar nae-aq, aqyawf Miqyaer hawkhaeq-anr nae hawnya gar nae-aq, Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer taq nya gar nae-aq, nawmaf ngaq-anr anqdzaq ghae lef-eu ghaq ngeur mae. Aerlawq-awr khawf, heugar bi oe-eu maqdir-aq, nawmaf maqngeur-a, Miqyaer mae laer. Aqjeq ghae gharduq nga aernar, mirkhanq khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq maqya bishir ni bibuq ir-eu gharduq, hae, heu ngae, maef-awr shuf-eu nyiq khof-anr urler taef-a siq. Yorsaev dzoeqlar-eu-aq, ghoeq khof tiq khof-anr nga. Khoer maeqhu, 17 khof aerghaq, 13 khof aerghaq shaq-a arlawq. Teumirnae heu ngae, Yorsaev armyav khof khawf nga, 37, 38 khof khawf nga arlawq. Nar Yorsaev aer-eu, ngaq khof par jav siq, ngaq khof ya shaq siq. Hae de, maqsiq aqdui Covid 19 nargawr shaqlaq-eu nyiq khof khawvlar-euq ma. Maqsiq, heu Miqyaer aqdui-anr aernaeq laf mawf-eu lawr maqsiq, aqkar nar maeqhu pov oeq khof ngaq khof maqawq-eu yashaq-eu arkhof javlar la. Teumirnae, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr panmaeq naeq-awr nae bi laeqhmq-eu, Yorsaev iqbax pyaeq nya mirnae Miqyaer Yorsaev-anr panmaeq naeq nya mae. Nar Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr aernaeq, aqyawf paqlawr-euq aqda pyeuflar-euq jeq lawr. Ghoer, paqlawr teu Yorsaev-euq zaqyo-a laf? Maqngeur-a. Aqda laer aernar, khoerngae yamq khoerngae law-aq, maeqbawq bif-eu tsawrhaq, nuinoeq nuidur bif-eu tsawrhaq, bi taqhuiq bi taqmanr-eu tsawrhaq-anr aermawf nga arlawq. Sanqpaq paqlawr-anr nuinoeq bif-eu mirnae, hae, sanqpaq paqlawr-anr maeqbawq bif-eu tsawrhaq geuf-eu taef-aer maqngeur-eu, Irjirtuv mirkhanq-anr dzoeq-eu ghaq arlawq, arlawq, huiqdzaeq dzaeq-eu gar mr-eu gar nae nar, huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq yageuf-eu mae laer. Hae teu-aq, Yorsaev iqbax pyaeq nya-eu mirnae Miqyaer hawkhaeq-anr nae hawmawr nya-eu mae arlawq. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqdir iqbax pyaeq-eu tsawrhaq kharngeur-eu jeq-anr Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya-eu mae. คนที่ยกโทษผู้อื่นแล้วสามารถมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองของพระเจ้า De iqbax maqpyaeq-eu nar, nuima maqshawr-eu lof-aer dur-a. Yawjawf jeq anr-eu mirnae, yawkhav ngeur-eu lof-aer maqhaw dov nya arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 45 deuvzaq 5 arlawq. Yorsaev aqyawf-euq ardov bawqbawq-anr aernaeq-eu, nawmaf ngaq-anr anqdzaq-eu mirnae nuima taqcawv. Yawqhar yawqha nuima taqpaer. Ngar khawf nawmaf-anr maqpaer beu, ngar nawmaf-anr iqbax pyaeq ma. Aqjeq mirnae aernar, daefzir bibuq ir-eu gharduq, nawmaf-euq maeqhu ngaq-anr heugar bi oe-eu ghaq Miqyaer mae. De teumirnae, nawq-anr yawdoer janrnaeq laf-eu khoer lawnmr maqmuiq nga lawr. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer yawdoer jeq zmq-awr nae nawq-anr yawmuiq jeq bidov lar-eu gar, haeq khoer hawmawr nya-awq. Nawr iqbax pyaeq ghaq-eu taf nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer, Miqyaer sheuqghae law hawr nga laer hawdov nya taef-a arlawq. Hae, maqngeur lawnmr Yorsaev aqyawf-euq ardov bawqbawq-anr heu smr jeq janrnya-eu mae. Tiq, dawrcoeni janrnaeq-eu, dawrtsaq-eu jeq, ทำตามความยุติธรรม ทำตามความยุติธรรม aernar aqjeq janrnaeq nya-eu jeq-a. Aqyawfmaf-anr kuv-anr dawv naeq-eu, aqyawfmaf-anr taekhof naeq-eu, maqngeur nar aqyawfmaf-anr oesaef naeq-eu, ถ้าทำตามความยุติธรรม aqdui-euq iqbax-anr geurni janrnaeq laf lawnmr-aq, aqdui-anr daefmanr maqtsanr maqya daef-a. Aerkhawf, Yorsaev nuima taq-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur Miqyaer nuima taq gar toeqmaeq naeqlaf-eu arbar pyeuf-eu mae arlawq. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, ghawqshaq gaq-eu, ghawqshaq gaq-eu, ghawqshaq gaq-eu nar aqjeq aer nga aernar, ghawqshaq gaq-eu teu-aq, geur-eu lof-aer maqjanr naeq-eu, uqshoe-aq geur-eu lof-aer janrnaeq lawnmr-aq, taekhof naeq-eu, kuv-anr dawv-eu, saef naeq-eu, aerkhawf khoerdeuq maqjanr naeq ni ghawqshaq gaq naeq-a, ghawqshaq gaq naeq-a, ghawqshaq gaq naeq-a. Arlawq, khoerlof-aer maqjanr ni. Aerkhawf ghawqshaq gaq-eu maqngeur-eu guiqlanq yawdzanr bif-eu nar aqjeq nga aernar, aqyawfmaf-anr hageuf naeq-awr nae, iqbax pyaeqnaeq-awr nae, nawmaf ngaq-euq ardov mae, ngar-aq nawmaf-euq aqnyir ma laer, aqdui tiqpaeq zaq ma laer tsaqler dzoerler-euq mae. Arlawq, tsaqler dzoerler nya khoer-aq, Yorsaev Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a de. Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awr, arlawq, geuv lof-aer shiqbuir lanma maqbi irnaeq laf-eu uqtaf, aqdui-anr geuv lof-aer maqdar naeqlaf ni, aqdui-anr maqgeuv gar keuvni aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-euq mae. Arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 45 deuvzaq 8, Yorsaev paraer-eu, Ngaq-anr heugar bi oe-euq ghaq nawmaf maqngeur-a. Miqyaer nae ngaq-anr paqlawr-euq Aqda bigeuf naeqlaf-awr, aqyawf-euq nymr dawqtawvluf-eu sanqpaq bigeuf naeqlaf-awr uqtaf, Irjirtuv mirkhanq dawqtawvluf-anr dzoeq-eu ghaq bigeuf naeqlaf-eu mae. Haeq hawsher, heu-aq, ngaq-euq yawnya maqngeur, nawmaf-euq yawdoer baqdanae maqngeur-a. Miqyaer sheuqghae mirnae-a, Miqyaer sheuqghae mirnae, haeq ngar heugar yajawr heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae laer, Yorsaev Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Teumirnae, tiqpov sar tiqpov, Yorsaev-euq daefzir-aq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 heu mawrlar mae. Aqjeq laer aer-a laer, Miqyaer aqyawf-anr khar gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Yorsaev-anr kur-euq mae. Nawq-anr khawf kurluf mae de. Teumirnae, Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer bisiq-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqdir iqbax pyaeq-eu tsawrhaq kharngeur-eu jeq-anr Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya-eu mae. คนที่ยกโทษผู้อื่นแล้วสามารถมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองของพระเจ้า De, iqnan nawr Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya ma laq? Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae aqjox hawnya la aernar, nawr Yorsaev lof-aer iqbax pyaeq nar, Sanqpaq Yeqsur lof-aer iqbax pyaeq nar, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya mae teu-aq, Miqyaer nuima taq-eu jeq pyeuf mae de. Haeq nymq-mr dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer bisiq nya-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, aqdir iqbax pyaeq-eu tsawrhaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr-euq irlaq pyeuf-eu mae. คนที่ยกโทษได้นั้นเป็นท่อพระพรแห่งพระเมตตาและพระคุณของพระเจ้า De, nawr iqbax pyaeq-eu naeq-aer nawr guiqlanq-eu irlaq pyeufnya mae. Irlaq siqnya ma laq? Arhu arnan-aq, pu-anr ircuf bi oe-eu gharduq irlaq laq ler nga. Arlawq, irlaq laq anr lef-awr nae coer ov ni ghae-eu, shawrjaev ni ghae-eu ircuf khoer ba lawrgawv-awr nae, irlaq laq ler-awr nae, arlawq, aerkhawf iqnan-aq, bawqlaw nae, jan-anr nae, arlawq, tawr nae, haeq ngar aernaeq nya. Nawr aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya luf ma laq? Aqcawq-anr Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr nawq-eu daefzir-anr ghoe-awr nae yoerkeuv ir luf mae laq? Maqngeur nar, irlaq khoer tsaev ir nya, bawqlaw-anr tiqjeqpaq tsoeqler nya. Aqjeq nae lavtsaev nya la aernar, iqbax maqpyaeq-eu nuima baw-eu, nuima baw-eu, nuima nar-eu, nuima cawv-eu teu mae. Bawqlaw-anr aqjeq tsoeqler nya la aernar, nuima paer-eu, iqbax maqpyaeq-eu, iqbax taqluf-eu teu mae. De, Yorsaev-euq daefzir-aq, aqyawf iqbax pyaeq nya-eu mirnae maqtsaevler ni ircuf yoer-eu, ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr yoer-eu irlaq pyeuf-eu mae. Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 39 aer-eu, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Zanrdawq khofdawq 10 dawq jav, Heqbyaer tsawrhaq 613 dawq lav pyeuf-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq, 10 dawq khoer 613 dawq khoer nyiq dawq taef lav pyeuf-a. Ardanq bae dawq-aq Miqyaer-anr gaq-awq. Miqyaer-anr gaq nar nyiq dawq tiqdawq-aq yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Hae Yorsaev Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer-euq gaq-eu irlaf khoer yawqha-euq paeqzaq yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr yoerkeuv-iq mae. Nawq-eu daefzir lawr nae, nawr Miqyaer-anr gaq ma laq? Miqyaer-anr gaq mae, Miqyaer-euq guiqlanq khoer nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr yoerkeuv-iq mae laq? Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aer ma. Yarkhaq dar paq-aer geur-eu jeq-anr maqdar naeq ni, hawr-eu bif paq-aer ghawqshaq gaqnaeq paq-aer maqgeur gar keuvni guiqlanq bifnaeq-eu. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 4 aer-eu, nawmaf yawqghaq navluf yawqha-anr taf-eu jeq garkawv taef-aer maqshar noeq-aer, aqcawq-anr taf-eu garkawv khawf sharnoeq-awq. Yorsaev de, yawqha mawrdo-anr taf-eu jeq taef-aer maqshar noeq-a. Irjirtuv mirkhanq khanqlan ni-eu, Irjirtuv mirkhanq taef-aer maqngeur-eu, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq aqyawf mawrdo taef-aer maqngeur-eu, aqyawf-euq paeqzaq-eu garkawv sharnoeq nya-eu mae. Teumirnae teu-aq, aqjeq mirnae la aernar, Yorsaev aqyawf-euq daefzir teu, arlawq, iqbax taq-eu jeq nae aqyawf-euq irlaq maqbi lavtsaev-aer, iqbax maqpyaeq-eu jeq nae aqyawf-euq bawqlan-anr maqbi tsoeq-ir-aq, arlawq. Dawqdaq deuvma 11 deuvzaq 25 aer-eu, nuima dzeurlov ni bifdov ghae-eu tsawrhaq bawle zale-awr, aqcawq-anr ircuf shaeqnaeq-eu tsawrhaq, aqcawq aqyawf-anr ircuf shaeqnaeq taef-a. Arlawq, Yorsaev aqyawf aqcawq-anr muiqnaeq-eu lof-aer arsaq saqlar ngae-aq, aqcawq aqyawf-anr muiqnaeq mae. Paqlawr aqyawf-anr muiqnaeq gar hawsher. Miqyaer aqyawf-anr muiqnaeq gar hawsher. Nawr nuimuiq muiq-eu nuijeq jeq-eu, nawr aqcawq-anr arnavni muiqnaeq nya le. Arlawq, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq ghawqshaq gaq-eu jeq za taef-a laer Miqyaer-euq dawq aertaq mae. Arlawq, teumirnae Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer bisiq-euq gar tafle hawr nae, aerma yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq pyeufnya gar nae ya dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq nar, aqjeq nga laer tiq nyiq smr, aqdir iqbax pyaeq-eu tsawrhaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr-euq irlaq pyeuf-eu mae. คนที่ยกโทษได้นั้นเป็นท่อพระพรแห่งพระเมตตาและพระคุณของพระเจ้า De, Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-eu irlaq pyeuf-eu tsaq mae. Ngar aer sher. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-eu irlaq pyeuf ma. Khoerlof-aer pyeuf nyani, Miqyaer ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, aqcawq-anr iqbax pyaeq ma. Yawqghaq navluf-anr iqbax pyaeq ma. Ardanqbae deuvma 45 deuvzaq ghoe-anr nae Yorsaev paraer-eu, Nawmaf ngaqda jawr-eu gar yawkawr-aer ghofler-awr, aqyawf-anr heulof-aer aernaeq ler-awq. Nawq-euq zaqyo Yorsaev heulof-aer tsaf anr laf-euq mae. Miqyaer ngaq-anr Irjirtuv mirkhanq dawqtawvluf-eu sanqpaq bigeuf naeqlaf-euq mae. Maqnyi naq-aer ngar jawr-eu gar oekar-awq. Nawr Goqsheq mirtsaq-anr yajawr taef-a. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrnya taef-a. Nawr hawr-eu nawq-euq zaqdeuq, nawq-euq oeqpaq oeqma deuq, nawq-euq yawrmaf deuq hawr-eu nawq-euq mawrner mawrmaf deuq, nawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf-eu gharduq jawrzar javluf-eu mae. Khoergar ngar nawq-anr hawsav naeq ma. Maqngeur nar, maeq-awr shuf-eu ngaq khof pardzer-eu mirnae, nawr hawr-eu nawq-euq nymrkhanqzaq khawf, nawr kharjawr kharjav-eu jeq khawf, shaq-ir byov-ir bawm. Yorsaev aqyawf-euq ardov bawqbawq-anr aernaeq-awr nae, aqyawf-euq aqda Yaqkov-anr bi tsafler-euq heu-aq, aqjeq arbar nga aernar, aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq yawhuiq, Sanqpaq Yeqsur-euq yawmuiq, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq nya. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq, mqmir nanrma bala dawqtawvluf-eu yawsanr pyeuf-awr, aqyawf arnavni huiq-eu arnavni muiq-eu khoer, aqyawf ardov bawqbawq-anr tsafgaq ler laer aernaeq nga. Heugar jawrle-awq. Ngar hawsav naeq ma. Iqnan Sanqpaq Yeqsur kurluf mae de, aqkaqzaq-anr lar-awq. Ngar jawrgar lar-awq. Ngar hawsav naeq ma. Ngar hawpir naeq ma. Ngar jawrgar jawrduq yawmuiq-anr bijawr ma. Goqsheq-anr bijawr ma. Goqsheq aernar, Irjirtuv mirtsaq-anr nae-aq, khoerjeq sanqlanq darka ngae muiqdzaeq dzaeq-ir-eu, khoerjeq nirlar lawrbaq khoer iqmalavshav-anr yoer-anr laer ghae-eu gar, arlawq khoerjeq yoerpav ghae-euq khoergar, kaqdzaq kardawr muiqdzaeq dzaeq-eu jawrduq tiqtsanr nga. Goqsheq laer aernar, dawqpae jawr-eu laer aermawf nga. Ngaq-euq dawqpae jawrle-awq. Miqyaer-euq dawqpae jawrlar-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq dawqpae jawrlar-awq. Maqoe nar shaq-ir-awr byov-ir-eu baw le. Yeqsur jawrgar maqlar nar shaq-ir-awr byov-ir-eu baw le. Shiqbuir lanr-ir ma-anr ya ir-eu baw le. Lar-awq, ngar jawrgar lar-awq. Mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv naeq nya. Mqtav mirkhanq bijawr le ma. Mirtsaq khoertav daef ngae, zifdan ni, nuima khaqduq ni, laqkhaq caer caer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer bidaef ma. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr kurluf-eu lof-aer Yorsaev aqyawf-euq paeqzaq-anr kurluf mae. Miqyaer aqyawf nae bae-eu tsawrhaq-anr, Yeqsur aqyawf-euq shaevdzeuf anr-eu tsawrhaq-anr aqyawf kurluf-eu mae. Lar-awq, oe-awq, lar-awq. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr kurluf mae de. Khoerbar maefmaef-aer shufshuf-aer saflar paw maefmaef-aer shufshuf-aer taqpar jawr lawq. Lar-awr nae tiqbyan tiqlof daefnya-eu jawrduq-anr jawrlar-awq. Naef sanqpaq khoeq-eu saef-eu lavcawv laer lar-eu mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur oe-eu khoer-aq, aqdui yadaef ni tiqbyan tiqlof yadaef ni oe-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-awq. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr tiqbyan tiqlof bidaef mawf-eu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 45 deuvzaq 12-anr nae, hawsher, nawmaf-euq myavnuiv hawr-eu ngaq-euq aqnyir Beqyaqmiq-euq myavnuiv khawf, ngaq-euq khaqmae nae nawmaf-anr ngaeqnaeq-eu gar yamawr-euq mae. Khoermirnae, ngar Irjirtuv mirkhanq-euq lafkhoer yawshaef khanqsaer arnavni jav-eu garkawv hawr-eu, nawmaf nae kharya siq kharya mawr-eu garkawv dawqtawvluf ngaq Da-anr dzawrnaeq ler-awq. Khoernar, nawmaf ngaq Da-anr heugar yawkawr-aer sheuqka le-awq. Khoernar, Yorsaev aqyawf aqnyir Beqyaqmiq-euq kawqlanr byacuf-awr ngoer-euq mae. Beqyaqmiq khawf, Yorsaev-euq kawqlanr khawqdar-awr ngoer-euq mae. Khoeruqtaf, Yorsaev aqyawf-euq maernmr yawqghaq navluf-anr maeqshaw shaw naeq-awr, aqyawfmaf-anr byacuf-awr ngoer-euq mae. Khoernar, aqha maernmr aqyawf naeq-aer dawqja jacawq-eu mae. Irkanr jawr ngae-aq, aqyawf naeq-aer dawq maqngaeq canq nar, yaeqbawq saerlu-aer ngaeqnaeq-eu mae. Aqjeq maqngeur gar mafma-aer mr diq saef dzae le. Aerkhawf nymr pov-aq, Yorsaev ghaq iqbax pyaeq-awr aqdir gaq-eu gar yamawr nae, aqyawfmaf jir Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae muiqlar parlar-eu mirnae, byacuf-awr nae, Irjirtuv dawq nae maqngeur, Heqbyaer dawq nae, yawqha-euq dawq nae, saflar-euq dawq nae, nuima-euq dawq nae jacawq-eu mae. Hae, Yorsaev, Miqyaer nae ciqgor naeq-awr nae, aerkhawf ciqgor naeq-eu khoer-aq, ciqgor naeq-eu maeqhu aqjeq-aq, saef-eu laer bighae-eu, duqkhanq-anr bidawv-eu, bi anqdzaq-eu, yashaq yadaq-eu khoer-aq, ardawv bawqbawq-eu baqdanae yashaq yadaq-eu mae. Aerkhawf aqyawf huiqlar manrlar-awr nae, ardawv bawqbawq-anr gheu tur naeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur khawf aqyawf mirtsaq khoertav yashaq yadaq-eu khoer-aq, aqdui-euq iqbax baqdanae aqyawf darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr shiqbuq jurni lmqbymr bi bafpanq-awr nae ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae aqyawf-euq baoq baqdanae, aqyawf-euq guiqlanq baqdanae aqdui kakhof-eu jeq za-euq ma arlawq. Arlawq, ngaq-anr heugar geukeuv nar yawqpov navluf myavbir dovle mawf-a arlawq. Teunav nav-aer garkawv jav yaf-awr nae shaqzaq-eu khoer, Yorsaev aqnyir Beqyaqmiq-aer byacuf-awr, Yorsaev aqyawf-euq ardov bawqbawq-anr aqjeq laer maeqshaw shaw-awr byacuf naeq-awr, dzeurlaf ngae teunav-aer saef-eu laer ghae-eu, duqkhanq-anr dawv saef-eu laer ghae-eu, anqdzaq ghae-eu, aerkhawf nymr pov-aq ya dzoer-awr nae-euq tsaqler dzoerler nya-euq dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, aqdir iqbax pyaeq-eu tsawrhaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr-euq irlaf pyeuf-eu mae. คนที่ยกโทษได้นั้นเป็นท่อพระพรแห่งพระเมตตาและพระคุณของพระเจ้า Ardanqbae deuvma 45 deuvzaq 10. Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq aernaeq-awr nae aqyawf aqda-anr bi tsafler-aq, Nawr Goqsheq mirtsaq-anr yajawr taef-a. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrnya taef-a. Nawr Kalizaq geuflar uqduq tanqnymr lafkhoer yajawr taef-a. Ngaq-euq dawqpae yajawr taef-a. Ngar nawmaf naeq-aer cawqcawq-awr nae nawmaf ngaq naeq-aer cawqcawq nya taef-a. Aqmeq. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur kurluf-eu mae. Nanr nae Goqsheq-anr jawrlar-awq. Dawqpae jawrlar-awq. Dawqpae aqyawf dawqpae jawr jif le nar, aqyawf aqdui dawqpae jif le ma laer aer-eu mae. 1 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 5, arlawq, khoerjeq heu-aq, maeqhu maeqnan nan-awr sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu tsawrhaq jov yaghae la aernar, 1 Deuvma 7 deuvma 3 deuvzaq 5 aer-eu, yawqha-euq nymrjir-anr maquvlanr nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr aqjox-aer bosav nya-eu. Yorsaev, arlawq, mirkhanq-anr dzoeqdzaq mrnya-eu taef-aer maqngeur, yawqha paeqzaq-anr uvlanr nya nga laer mawrlar, arlawq. Aqyawf guiqlanq pyeufnya-eu mirnae, 1 Deuvmorseq deuvma 5 deuvzaq 8 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq tsawrhaq-anr ngaeq maqghae-eu uqtaf, yawqha-euq nymrkhanq-eu zaq-anr keuvni ngaeq maqghae nar, jan-eu jeq byaer-awr, Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq navmaqtser doer-euq mae. Yawqha-euq tsawrhaq-anr maqbosav maqngaeq ghae-eu tsawrhaq, maqjan-eu tsawrhaq navmaqtser doer-a jeq. Jan-eu jeq byaerdzae-euq tsawrhaq pyeuf-a jeq. Deuq teumirnae ngar aernaeq maqnya. Nawr khar ghaenya-eu khar bosav nya-eu jeq bosav-awq. Pyurshuir myawqganq bosav nya nar pyurshuir myawqganq bosav-awq. Pyurshuir myawqganq nae taef-aer ya bosav-eu laer maqya ghae-a. Guiqlanq saflar paw nae Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer ghaq bif-eu saflar paw huiqlar manrlarni Miqyaer dawqpae sheuqpae naeq-eu khoer mae. Huiqdzaeq dzaeq-eu tiqzir gharduq taef-aer maqngeur, aqkar karzir garkeuvni hae ngar narhaq nya. Nawr, nawq-eu paeqzaq, nawq-eu aqyuif aqnyir, nawq-eu dawqpae tsawrhaq, nawq-anr shiqshaq taf-eu tsawrhaq, nawq-eu cawqdeuq Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya larni nawr mrluf ma laq? Yorsaev aqyawf-euq paeqzaq, arlawq, yadaef dzaqni yawmuiq-aer daefnya jawrnya ni aqyawf paeqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu lof-aer, nawr guiqlanq saflar paw Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf nya paq-aer nawr guiqlanq pyeufluf ma laq? Ghawqshaq gaq-eu hawr-eu guiqlanq yawdzanr-eu irlaq pyeufluf-awr nae Miqyaer guiqlanq bi yoer keuv-ir luf ma laq? Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 9 aer-eu, aqdui kharyaef lar ngae, tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu, aqcawq-anr navmaqtser jan-eu nymrkhanq-eu lafkhoer mrnaeq-eu tsaq mae de. Yawq, khoerjeq zaqhuiq zaqnyir tser-eu aer-eu hawr-eu yawqha-euq tsawrhaq-anr bosav-eu aer-eu teu nyiq jeq jav de. Aqma tiq ghaq yawqha-euq zaq-anr hawsav dzaeq-eu teu zaqhuiq zaqnyir tser-eu jeq pyeuf-a laq? Maqngeur-a. เป็นความรับผิดชอบ เป็นหน้าที่ yamr-eu jeq pyeuf-a. De uvlar mya laq? Nar, yawqghaq yawq-anr tiq ghaq-anr hawteq, tiq ghaq-anr hawdoer-awr, tiq ghaq-anr ciqgor, tiq ghaq-anr gheuka-eu teu maqya jan-a. Aerlaw hawrkhawf ni yamr-eu jeq teumirnae, yawqha-euq tsawrhaq-anr, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr yawqha ya lavsav de. Pyurshuir myawqganq pawnae lavsav nya nar lavsav. Aerkhawf, yawqha tsawrhaq-anr bosav-eu aer-eu-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq mar ngar dzaeq guiqlanq saflar paw, nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq luf mae laq? Miqyaer-euq garma-anr canluf mae laq? Miqyaer-euq dawqpae jawrluf mae laq? Guiqlanq saflar paw dzardzaq luf mae laq? Mirnae gar Yorsaev aqyawf aqsurghaq le laer bisiq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, aqdir iqbax pyaeq-eu tsawrhaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr-euq irlaq pyeuf-eu mae. คนที่ยกโทษได้นั้นเป็นท่อพระพรแห่งพระเมตตาและพระคุณของพระเจ้า Dzawgeuf-eu oe jeq tiqjeq-anr ir ma. Yorsaev aqyawf aqsurghaq le laer bisiq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, Miqyaer aqyawf-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr khawf zmq-awr aqyawf-euq tsawrhaq-anr bimuiq naeq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้คนที่ไม่รู้จักพระองค์ให้ทำดีกับคนของพระองค์ Arlawq, aqjox la laer ya aer nar, yawf-awq-aer ya aer nar, sanqpaq Paqlawr Yorsaev-anr muiqnaeq-awr, Yorsaev paeqzaq-anr muiqnaeq-euq mae. Arlawq, Jaceuq-eu deuvma 22 deuvzaq 28 aer-eu, uvlanr-eu jeq-aq, Ya've Miqyaer-euq pyeuf-awr, aqyawf mirkhanq-eu tsawrjeuq deuq-anr uvlanr luf-eu mae. Arlawq, Miqyaer mqmir bae, tsawrhaqzaq-anr bae, tsawrjeuq tsawrca khoertav huiqdzaeq dzaeq-awr nae dzoeqluf-eu ghaq pyeuf-a. Sanqpaq Paqlawr-eu khoertav khawf dzoeq-eu ghaq Miqyaer mae. Arlawq, Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 29-anr nae 31-anr keuvni aer-eu, Jartseuv nyiq mawr guiqshuir paevsaq tiqpaev nav tiqpaev-anr nae maqngeur-a lor. Nawmaf-euq Aqda Miqyaer nuima maqtsaq nar, jartseuv tiq mawr-iq mirtsa maqgaq kale-a. Aqyawf nawmaf-anr uqduq tsaevkanr yawqkanr navluf-anr khawf guijir taq-euq mae. Khoermirnae, taqguv. Nawmaf jartseuv ghawqmya mawr navmaqtser poeq-eu mae. Teumirnae Teumirnae Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr maqbosav-aer maqhaw pir-aer maqghae-a arlawq. Teumirnae hae Miqyaer aqdui-anr hawpir-eu mae laer dzawgeuf-eu oe jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer aqyawf-euq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr khawf zmq-awr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bimuiq naeq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้คนที่ไม่รู้จักพระองค์ให้ทำดีกับคนของพระองค์ Arlawq, aqgeu gar nae mawrlar nga aernar, ardanqbae sanqbof deuvma 45 deuvzaq 16 nae, khoerngae aqcawq Yorsaev-euq maernmr deuq oe-euq garkawv ja-eu gar Paqlawr-euq nymr-euq-anr gaq keuvler-awr, Paqlawr hawr-eu aqyawf-euq kuirlaf deuq nuikhanr shir-eu mae. Khoerngae Paqlawr Yorsaev-anr aernaeq-eu, Nawq-euq maernmr deuq-anr heulof-aer aernaeq-awq. Heulof-aer janr-awq. Jeqzaq deuq-anr khavdaq kafdav-awr dov-ir-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr le-awq. Khoernar, nawmaf-euq aqda hawr-eu nawmaf-euq nymrkhanqzaq deuq-anr sheuq-awr, heugar ngar jawr-eu gar oe-awq. Ngar nawmaf-anr Irjirtuv mirkhanq-anr nae mirtsaq kharmuiq-eu tsanr bifnaeq ma. Khoernar, nawmaf mirtsaq-euq mirtsur yadzaq taef-a. Heulof-aer mr laer ngar nawmaf-anr dawq bif-eu ma. Nawmaf-euq zaqdeuq, nawmaf-euq miqzaqdeuq-euq gharduq, Irjirtuv mirkhanq-eu lavlawq deuq tae lef-awq. Nawmaf-euq aqda sheuqlaq ler-awr ghofle-awq. Nawmaf-euq mrmyawq deuq-anr ghawqcawv cawv-aer taqghae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf Irjirtuv mirkhanq-eu dawqtawvluf-eu lafkhoer jav-eu yawmuiq jeq za taef-a. Sanqpaq Paqlawr nae Yorsaev-euq baqdanae, Yorsaev paeqzaq mazaq-aer hageuf ma. Haeq heu mae, Aqda Miqyaer aer-eu, Or, Sanqpaq Yeqsur-anr tsawrhaq pyeuflar ma laq? Ngar hageuf ma de. Oe-awq, oe-awq, ngar hawpir naeq ma, ngar ngaeqghae naeq ma, ngar bosav naeq ma, ngar bibuq-ir ma, ngar bidzae-ir ma, ngar bidaef dzaqlar ma laer Miqyaer aerluf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq, oe jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer aqyawf-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr khawf zmq-awr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bimuiq naeq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้คนที่ไม่รู้จักพระองค์ให้ทำดีกับคนของพระองค์ Arlawq. Hae, uqshoe gui gar ardanqbae-eu deuvma 45 deuvzaq 18 aer-eu, Nawmaf-euq aqda hawr-eu nawmaf-euq nymrkhanqzaq deuq-anr sheuq-awr, heugar ngar jawr-eu gar oe-awq. Ngar nawmaf-anr Irjirtuv mirkhanq-anr nae mirtsaq kharmuiq-eu tsanr bifnaeq ma. Miqyaer Sanqpaq Yeqsur janlar-eu tsawrhaq-anr kharmuiq-eu jeq bifnaeq ma laer aerluf mae. Aqmeq. Teumirnae aqyawf-anr jan-awr aqyawf-anr cantae nar, mqmir-euq lafkhoer kharmuiq-eu jeq Aqda Miqyaer aqdui-anr bifnaeq mawf-eu mae. Lormav deuvma 9 deuvzaq 17 aer-eu, yaerbof-eu lafkhoer Paqlawr-euq garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar ngaq-euq baoq nawq-euq mawrdo-euq lafkhoer nae bimawr lar-awr, mirkhanq doeni ngaq-euq tsawrmyanr bigaq byan-ir-eu gharduq, ngar nawq-anr bihuiq bimanr lar-euq ma. Hae, teumirnae iqnan mirtsaq khoertav bihuiq bimanr-eu teu-aq, Miqyaer teudeuq-eu zmq-awr nae Miqyaer aqyawf-euq gar bimr-eu laer aqdir aernar. Aqmeq. Teumirnae aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq nuima shawrjaev ni Miqyaer naeq-aer tsoftsaf ngae tiqjawr, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq khawf, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr guiqlanq pyeufnaeq laf nya-eu mae. Dawqdaq deuvma 21 deuvzaq 1 aer-eu, Sanqpaq-euq nuima Ya've Miqyaer-euq aqlaf-euq lafkhoer yoerluf-eu ircuf lawrgawv-anr dur-awr, Ya've Miqyaer khar yur pyawr mawf-eu paw ir-eu mae. Teumirnae guiqlanq yashar. Arlawq, aqdui paeq-eu sanqpaq taq-eu sanqpaq, mirkhanq-eu sanqpaq teu-aq, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer ircuf tiqdzuif anrluf-aer aqgeu paw yur pyawr ghae nar, khoer paw ya ir-eu mirnae, Miqyaer-or, sanqpaq sanqma teudeuq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaqni, nawr jawr paw ghoflarni laer tanqshar-eu tsaq mae. Arlawq, teumirnae haeqgar dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer aqyawf-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr khawf zmq-awr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bimuiq naeq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้คนที่ไม่รู้จักพระองค์ให้ทำดีกับคนของพระองค์ Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer bisiq garkawv nae dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ngaq jeq tiqjeq. Aqdir gaq-awr iqbax pyaeq-eu jeq jav-eu baqdanae, Huba shaq-eu khawf, nanqba sarlar nya-eu mae. ถ้ารักและยกโทษอย่างแท้จริง แม้เริ่มต้นไม่ดี แต่ลงท้ายโดยดีได้ Arlawq, ardanq baelar ngae-aq, or, tiqpawf-iq maqmuiq-a, zawr doer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, laqkhaq caerlar paq-aer, ghaq zalar paq-aer, zawr saqmuiq lar-euq mae. Arlawq, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 9 aer-eu, tsawrhaqzaq-euq nuima yawqha-euq garma-euq gharduq bawqtov tov-eu mae. Aerkhawf, Yaqve Miqyaer-aq, aqyawf-euq kuirtof ciqtsaq naeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Arlawq, ardov bawqtov navmaqtser Miqyaer-euq bawqtov, Yorsaev-euq bawqtov navmaqtser Miqyaer-euq bawqtov. Yorsaev-aq, Miqyaer aqyawf-euq kuirtof ciqtsaq-eu paw can-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq za-euq mae. Arlawq, khoer aqjeq mawrlar lar aernar, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 tiqpov par-aer ma. Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqduq ma. Aqdui siqduq ma. Noeq ma laer maqngeur-eu de, paq laer maqngeur de, aqdui siqduq ma. Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6 ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv Kalizaq mur aernaeq-eu, nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae ghaq, Yeqsur Kali-euq arnan keuvni gar heu mrluiv jir taef-a laer ngar yawduq baw-eu ma. Miqyaer ghoe ngae khoerngae mae. Miqyaer aqdui-euq daefzir lafkhoer yawmuiq jeq baele-euq. Nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae, Sanqpaq Yeqsur janlar ngae, Miqyaer nawq-eu daefzir lafkhoer yawmuiq jeq baelar-awr nae, Miqyaer sheuqghae-awr nae, arsaq yawmuiq-aer bishaq muiqnaeq laf nya mae. Aqjox-aer yabae la aernar, Miqyaer iqbax pyaeq-eu jeq hageuf-awr nae aqcawq-anr iqbax pyaeq-eu. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 13 aer-eu, tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Tiq ghaq-euq khoertav tiq ghaq iqbax taqkhar za nar, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Kali nawmaf-euq iqbax-anr pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq iqbax yapyaeq-eu mae. Arlawq, mirnae Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer bisiq garkawv nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqdir gaq-awr iqbax pyaeq-eu jeq jav-eu baqdanae, huqba shaq-eu khawf nanqba sarlar nya-eu mae. ถ้ารักและยกโทษอย่างแท้จริง แม้เริ่มต้นไม่ดี แต่ลงท้ายด้วยดี Huqba shaq-awr nanqba sar aer sher. Zawqjir lafkhoer huqba shaq gar nae-aq, maqtsaq maqdzoer lerni nuima nar-eu nuima cawv-eu. Aerkhawf ni iqbax pyaeq-eu jeq jav-eu mirnae sarlar-euq mae, nuima sarlar-eu mae, tsaqler dzoerler-euq mae. Ardanqbae deuvma 45 deuvzaq 21-anr nae, khoerngae, Irsaqleqlav-euq zaqyo deuq khoerlof-aer mrcaw-euq mae. Paqlawr nae dawq bif-eu lof-aer, Yorsaev aqyawfmaf-anr lavlawq hawr-eu garpaer-anr dzaq-eu dzaqdzaq dawrdawr deuq bifnaeq-euq mae. Khoernar, Yorsaev aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr maeqtsoeq tiq shaev bifnaeq-euq mae. Aerkhawf, Beqyaqmiq ghaq-anr-aq, pyur khoer 300 khoer hawr-eu maeqtsoeq ngaq shaev bifnaeq-eu mae. Arlawq, aqyawf 20 byav-anr nae bi anqdzae ghae lef-a de. Aerkhawf, Beqyaqmiq-anr 15 myavni bifnaeq nya, 300 byav arlawq. Nar maeqtsoeq khawf ngaq shaev 23. Khoeruqtaf, aqyawf-euq aqda-euq gharduq khawf heudeuq bifnaeq lef-eu mae. Irjirtuv-euq lafkhoer jav-eu muiqdui dui-eu myawq deuq tawqluf-eu manq lavlawq 10 mawr hawr-eu, aqyawf-euq aqda garpaer-anr bidzaq-eu gharduq caer kaqmur hawr-eu dzaqdzaq dawrdawr tawqluf-eu manq tanqlav aqma 10 mawr. Teumirnae manq tanqlav armyav mawr nya, 20 mawr myawq tawq-awr nae lawr. 24. Khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-anr bi ghofler-eu laer aqyawfmaf dov-ir luf ngae, aqyawf aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Hawsher, nawmaf garpaer-anr canluf ngae, nuima maqsar-eu jeq maqbi dovlarni yanr de. Maqsiq aqyawfmaf nawr guq-a ngar guq-a laer pyaer pyaer cae gar guv-eu mirnae paq-a lawq. Teumirnae taqngaeq pov de, taqlav pov de. Deuvzaq 25-anr khoernar, aqyawfmaf Irjirtuv-anr nae ghofdov ler-awr, aqyawfmaf-euq aqda Yaqkov jawr-eu Kaqnaq mirtsaq-anr ghof urler-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf Yaqkov-anr aernaeq-eu, Yorsaev daefluf-eu nga siq. Aqyawf Irjirtuv mirkhanq khanqlan ni-anr dzoeqluf-eu ghaq pyeufluf nga. Khoerngae, Yaqkov-euq nuima tsovler laer ghae ler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqyawfmaf-anr maqjan coer-a. Aqyawf-euq zaqyo teudeuq maqjan coer paq-aer ghawqmya pov mr mirnae tsovler taq-awr nae, Her, Ngeur gar aer-a laq laer teu maqngeur gar aer-a laq laer. Arlawq, aqyawf myavnuiv jadov laer lar nae, aqyawf maqof khoerba mirtsaq beu gaq kaq-a nae. Aerkhawf Yorsaev nae kharaer-eu garkawv aqyawfmaf aqyawf-anr dzawrnaeq jir-awr, aqyawf-anr bi sheuqghae gharduq, aqyawf Yorsaev nae bi tae laf-euq lavlawq deuq-anr yamawr ngae, aqyawfmaf-euq aqda Yaqkov-euq nuima par noeqzor lar-euq mae. Khoerngae, Irsaqleqlav aer-eu, Ghaq ngar ghaq, ngaq-euq zaqyo Yorsaev daefluf-eu nga siq. Ngar zir maqjir-euq minav-aer aqyawf jawr-eu gar ir-awr, aqyawf-anr hawmawr ir ma. Maqjan coer-aq, zanqler taq nae jawr. Aerkhawf manq, arlawq, tanqlav 20 mawr dzaeq mrmyawq khoerkawv khar ngar, ngeur-eu jeq nga, yawmuiq nga, tov nar, ngaqli Yorsaev maqshir nar ngar hawmawr ir ma laer. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer, aqdir gaq-awr iqbax pyaeq-eu jeq jav-eu baqdanae, huqba shaq-eu khawf nanqba sarlar nya-eu mae. ถ้ารักและยกโทษอย่างแท้จริง แม้เริ่มต้นไม่ดี แต่ลงท้ายด้วยดีได้ Arlawq, Ardanqbae deuvma 45 deuvzaq 28. Khoerngae Irsaqleqlav aer-eu, Ghaq ngar ghaq, ngaq-euq zaqyo Yorsaev daefluf nga siq. Ngar zir maqjir minav-aer aqyawf jawr-eu gar ir-awr, aqyawf-anr hawmawr ir ma. Hae, Yorsaev-euq garkawv Yaqkov yagaq nga. Daefluf-a siq. Daefluf-eu taef maqngeur. Sanqpaq geufluf nga. Sanqpaq geufluf-eu taef maqngeur. Aqyawf jawrgar jawrle-awq laer aer nga. Khoertaef maqngeur. Aqyawf bosav naeq ma laer nga. Hae heu-aq, Sanqpaq Yeqsur daefluf-a siq. Aqcawq aqshir mae laer-a, duqpanq ghaq ma laer-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur 3 nan tiqnan ghofdaef lar-eu mae. Ghofdaef lar nae daefluf mae. Daefluf-awr nae Sanqpaq geufluf mae. Sanqpaq geufluf-awr nae lar-awq, ngar jawrgar lar-awq, ngar bosav naeq ma laer aerluf-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur kurluf mae, arlawq. Lormav deuvma 11 deuvzaq 33 aer-eu, Miqyaer-euq sanr duidui-eu zaqsiq tsawrganr hawr-eu siqnya-eu tsawrganr arnavni naf-eu nga. Aqyawf yarkhaq dar-eu jeq-anr tiqghaq-iq maqnoeq dov coer-aq, aqyawf-euq garma-anr tiqghaq-iq maqcaw mawr duq nya. Nafkar nae-aq, aqyawf noeq-eu jeq-aq, aqyawf dar-eu jeq-aq, aqyawf nae noeqtsaev taq-eu jeq-aq, aqyawf mr-eu jeq-aq, muiq gar nae-aq, huiq gar nae-aq, gor gar nae-aq, naf gar nae-aq, khoer tiqdawq taef-aer yawluiv luiv-aer ya aer nar, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 aqjeq laer, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Aqmeq. Teumirnae Yorsaev, arlawq, aqyawf aqsur ghaq le laer bisiq-eu garkawv nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq tiqpov par aer ma. Aqdir gaq-awr iqbax pyaeq-eu jeq jav-eu baqdanae, huqba shaq-eu khawf nanqba sarlar nya-eu mae. ถ้ารักและยกโทษอย่างแท้จริง แม้เริ่มต้นไม่ดี แต่ลงท้ายด้วยดีได้ De, nawq-eu daefzir, nawq-eu cawq, nawq-eu paeqzaq, nawq-eu Kalizaq armur, nawr jawrgar nawr tiqghaq paqdaef-aer maqtsaq maqdzoerler-eu maqmuiq-eu jeq javlaf, shaq-eu jeq javlaf laq? Iqbax pyaeq-awq, iqbax pyaeq-awq. Arsaq saqlar ngae-aq, sarlar taef-a. Huqba shaq-eu khawf nanqba sarlar taef-a. Teumirnae Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer bisiq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq, arlawq, บทเรียนห้าประการจากโยเซฟแสดงตัวให้พี่น้องรู้ Ardanqbae jeq aqjeq laer, gaq-awr iqbax pyaeq-eu tsawrhaq myaq-eu iqbax-anr daeqkaq-awr, aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu mae. เมื่อรักและยกโทษให้ผู้อื่น ก็สามารถปกปิดบาปและคืนดีกันได้ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, aqdir iqbax pyaeq-eu tsawrhaq kharngeur-eu jeq-anr Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya-eu mae. คนที่ยกโทษผู้อื่นแล้ว สามารถมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองของพระเจ้า Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, aqdir iqbax pyaeq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr-euq irlaq pyeuf-eu mae. คนที่ยกโทษได้นั้น เป็นท่อพระพรแห่งพระเมตตาและพระคุณของพระเจ้า Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr khawf zmq-awr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bimuiq naeq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้คนที่ไม่รู้จักพระองค์ให้ทำดีกับคน คนของพระองค์ dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq, aqdir gaq-awr iqbax pyaeq-eu jeq jav-eu mirnae, huqba shaq-eu khawf nanqba sarlar nya-eu mae. ถ้ารักและยกโทษจริงๆ แม้เริ่มต้นไม่ดี แต่ลงท้ายด้วยดีได้ Guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha nawq-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer bisiq nya-eu garkawv-anr tafler-awr nae ya dzawgeuf-eu ma. Khargaq-eu yawqjeq navluf maqnoeq taq jir nya-eu lawr khawfni, aqgeu tiqdawq, aqgeu ghaq aqgeu tiqdawq mawfla laer nawr siqnya-eu mirnae, aqyawf ghaq-anr aqyawf maeqlanq ka naeq-awr nae, khoerdawq yur-awr nae nawq-eu baoq nae, lafkhoer nae lafnyir keuvni lavmuiq lavpar naeq-awq. Iqbax maqpyaeq nya gar iqbax bipyaeq nya-eu, maqgaq nya-eu gar nawq-eu gaq-eu jeq shaevdav lef-awr nae aqgaqpae gaq-eu jeq nae bigaq nya naeqlaf. Or Aqda-or, gaqnya-eu mirnae iqbax pyaeq nya-eu mirnae, ghawqshaq gaq-eu hawr-eu guiqlanq yawdzanr-euq irlaq pyeufnya ni nawr toeqciv naeqlaf. Or nawr iqbax pyaeq-eu lof-aer ngaq ha khawf iqbax pyaeq nya ni cawba naeqlaf. Ngaq ha-eu daefzir iqbax pyaeq nya-eu mirnae, guiqlanq pyeuf-eu daefzir, nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlar-eu daefzir, mrpoeq lafsawq za-eu daefzir pyeufni da-or. Or Aqda-or, tiqghaq nav iqbax maqpyaeq nar, yawqha dzardof dzaq-awr nae aqcawq bishir-eu laer aer-eu khoer-aq maqngeur-a, khoer-aq jaqmyawf-a. Yawqha dzardof dzaq nar yawqha shir-eu mirnae, Aqda-or, ngaq ha dzardof maqya dzaq ni, iqbax maqpyaeq laer maqya aer ni, iqbax pyaeq-awr nae dzardof maqdzaq ni, buq-ir-euq kakhof-eu jeq za-euq nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlar-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu daefzir pyeufnya ni, iqbax pyaeq nya ni, yawshawr saflar cawba naeqlaf, yawshawr saflar cawba naeqlaf-awr nae, ngaq ha-anr Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq sharmaeq naeqlaf-eu lof-aer, ngaq ha-anr mrbanq lavbanq laf-eu iqbax-anr ngaq ha pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngaq heu iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq laf-awq laer, khaqmae tiqbyan ni nuima shawrjaev ni sharnya larni cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf iqbax pyaeq-awr nawq-eu ghawqshaq gaq-eu jeq nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-awq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.